Apuni ami logote mili dibi de. Yes, Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Ami khan gana huni kena jai thaka somoi te, Isor kotha ami khan ke enika kotha kuri ase. Isor logote aji rati ami amar jibon dibo, kun kun para etu bhabona kuri ase. Aji rati moka ekta ase de. Isor logote apuni namilile, apuni laga jibon te eku lab nai de, ami laga jibon te eku lab nai de. Mora manu ekta nishina ase de. Hallelujah. Aji rati ami khan karne crusade aji rati, first rati te. Isor, Isor, ami apuni logote mili kena age jabo de. Kun kun para jibon Isor hath te dibo mon thaki ase? Apunar laga family Isor hath te dibo mon thaki ase? Aji rati ami khan ekta special Thank you, Holy Spirit. Ekarne etu ami khan blessing prarthana aru bi self dedication prarthana, jibon Isor laga hath te aru bi rededicate kura laga prarthana, etu time lobole karne kun kun etu prarthana lobole mon ase, yate apni phale ahibo de. Apni phale ahibo de. Praise the Lord, Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord, Jesus. Yes, Lord, Jesus. Yes, Lord Jesus. Ahibi de. Aji rati, aji rati ami khan karne.